ar ddiwedd y dydd ymlaen at y nesaf. Simon Williams o golofn gwlad rygbi. Simon, diala copi o'r hyn oedd e'n gweud am beth i gêm heddi, cyn y gêm adeg fan hyn ar Twitter, diolch yn fawr o ddim hynna, a lot o beth yn yna, gan ni drafod gyda ge, ond gynta i gyd, da ni gael ei mateb i beth ddigwyddodd heddi. Ie, siwr oedd yn nerfus, Simon? Racs, oedd hi lot fwy cyffroes yn diddorol a lot rhy debyg i nont 10 mlynedd yn ôl ag oedd unrhyw'n eisiau, dwi'n meddwl. O, ie. Yn gyda bobl y moyn na, yn bendant, yn dyfa. Na'r peth, yn dyfa, oedd hi'n mynd i fod yn gêm galed, ond oedd hi yn, fel o'n i'n clywed fyna, falle'n galetach nag oedd neb wedi disgwyl. Lle oedd y gwendidau? Pam oedd hi mor galed? Ife Ffiji oedd yn gryfach nag o'n i'n disgwyl, neu oedd yna wendidau yng Nghymru, yn hîm Cymru, a bydd rhaid edrych arnyn nhw cyn y gêm nesaf? Wel, dwi'n meddwl, fel y Steffan yn gweud, dwi'n meddwl bod eisiau rhoi clod i Ffiji, achos chwaraeon nhw dda iawn, heddi oedd eu perfformiad gorau nhw o bell ffordd. Mae'n anffodus i wledydd o'r tawel, dyn nhw ddim yn cael lot amser gyda'i gilydd, a felly maen nhw'n tuedd i wella wrth nhw treulio amser gyda'i gilydd yn ystod cystadleuaeth fel hyn. Ac maen nhw yn disgwyl, ar ôl yr holl buddsoddiad sydd wedi mynd ar draul rhai'r gwledydd eraill yn yr ardal, rhoi tipyn o ymdrech mewn y tro yma. A felly fe wnaethon nhw fel, gyfnod ni fflachyn erbyn Australia, o'n nhw'n ofnadw yn erbyn Uruguay, o'n lot gwell yn erbyn Georgia ac heddi, o'n nhw'n wych yn ei fel, o'n nhw'n llusgo Cymru yn mynd i'r math o gêm, a Fiji licio chwarae, a dyw Cymru ddim yn draddodiadol, ddim yn licio chwarae, ddim o dan Warren Gatland beth bynnag, oedd Randra jyst yn rhyfeddol, oedd wedi cario 100 o fetra, 19 o weithiau, 1,700 am bethyn, oedd yn rhyfeddol o berfformiad. Ac oedd nifer o'i tîm nhw wedi gwneud yr un fath o beth. Fel o Steffan yn gweud, oedd Cymru'n dda iawn i ddal gyda nhw am y cwarter ar 20 munud cynta yna. Ac yn y diwedd, oedd nhw ennill yn weddol gyffyrddus, ond diwedd i'n gêm a hanner. Oedd i'n gêm anodd. Josh Adams, fi'n gwybod bod fi'n byw yn yr un pentre a fe, ond hat-trick, tipyn o gamp. Gret, ynddo. Ac oedd yn gret. A mae'n diwedd y mwyaf, mae'n cario'r byw, y tank yn dweud, a mae'n mor anodd i daclo. Yn debyg iawn mewn nifer y ffyrdd i rai o sgellwyr Ffiji, ac oedd yn heiddi'r ceisio yna heddi. Mae'n bryder i bod a Jonathan Davies a Dan Bigger wedi gael y cael granafiadau, gobeithio bod y tri ohonyn nhw'n ffit ar gyfer y gêm yn rhwng gogyn nyrfynol, ond oedd hi'n perfformio da iawn gan Adams hefyd. Beth yn bod ti yw'r gwain o'r beth ti'n gweld yn digwydd yma? Ydyn ni'n mynd i weld newidiadau? Dwi'n meddwl oedd Warren Gatland yn gweud ar ddiwedd y gêm, byddai'n disgwyl newid rhan fwy o'r tîm, a dwi'n meddwl mae nifer o chwaraewyr fel Ryan Elias, Adam Beard, Bradley Davies, Ale Davies, Hallam Evans, dyn nhw'n wedi chwarae o gwbl eto, mae nifer o boes eraill i braidd wedi chwarae fel Rhys Carey, Watkin, a boes eraill fel, fydde rhywun yn disgwyl gyda natur corfforol y gêm heddi, a dwi'n meddwl 4 diwrnod dyn ni cyn y gêm yn erbyn Uruguay, fydde tîm mwy neu lai'n gyfan gwbl wahanol. Fe ddyle ail dîm Cymru fod yn ddigon cryf i gymryd y gêm na ddigon cyffyrddus. A wedyn mae'n rhoi cyfle wedyn i'r prif dîm y chwaraewyr sydd wedi cael tipyn o outing heddi i wella ac i edrych ar ôl i cyrff nhw ac i ddelygrin nhw man anafiadau cyn y gêm fawr wedi sydd fwy debygol yn erbyn Ffrainc mewn 10 diwrnod. A fi'n gweld ti'n yn dy golofn yn siarad yn bwyti'r tywydd, mae hwnna'n rhywbeth bydd rhaid ni drafod, mae'n siŵr dy fi achos mae yna dipyn o bryder yn bwyti'r tywydd gwyllt ma'n dy fe. Ond hefyd un peth jyst yn gloi iawn, nes dim lot amser dy fi, ond un peth o'n i eisiau, falle bod e'n gymleth ond pwy wyr, y si ma ti'n siarad yn bwyti'r led bod Lloegr a Ffrainc yn styried taflu gêm nhw ddydd Sadwrn. Gwyd bach mwy wrth y mwti hwnna? Wedi troi am ambell i erthygl yn y wasg Saesneg, a Cat Heledd yn sôn amdano fe hefyd ar podlediad BBC Cymru a cwpl o ddyddiau nhw. Mae'r hanner y dron ar, mae Cymru wedi ffindo hun yn ynddo fe ar ôl ennill y grŵp, yn edrych bach yn haws. Chos fydde Cymru nawr yn chwarae yn erbyn yr ail dîm yn y grŵp Lloegr a Ffrainc. Wedyn i De Affrica, mae record dda gan Cymru fyna. Bydde enillwyr grŵp Lloegr a Ffrainc yn gorfod chwarae Australia'n gyda wedyn Zeeland Newydd a wedyn mae'n debyg De Affrica yn y rown derfynol. A dwi'n meddwl y canfyddiad oedd fod yr hanner yna yn anoddach, a felly fydde demtasiwn felly i beidio triol i gorau glas nhw dydd Sadwrn ac i triol ffindo i ffordd i'r hanner hawsa. Sef yr hanner lle mae Cymru sydd dangos bach o fethig parch. Ie, medden nhw efe. Medden nhw, cweith. Reit, fi'n gweld. Felly, wel, ewch nôl, os yn gallu di darllen ewch i weld be mae di sgrifennu, a mae rhywbeth arall di sgrifennu nawr, mae'n siŵr dy fi ar ôl y gêm. Diolch yn fawr i ti am siarad i fi, diolch yn fawr iawn i ti.